ʻo kēia zucchini nei, ah, ʻaʻole pono paha wau e, e hāʻawi pio, you know, ʻo kēia mau lau me ka musty mildew, e, e ʻoki ana wau, ʻeā, a ke, ke ulu nei kēia mea kanu a ma ʻō a i loko ala, a ʻo kēia mau lau hou, ʻano, ʻano nui. ʻEā, um, ʻo ka pilikia o ka wā ma mua, ʻaʻole i lawa ka potassium. So, ua kau wau i kekahi māhua ola potassium ma ka lepo ma ʻaneʻi, a, you know, ke ʻike ʻia nei, um, ʻo nā lau hou, ʻano hauʻoli lākou. ʻEā, a no laila, yeah, ʻaʻole paha wau huki i kēia mea, e, e mālama ana wau, e, e hoʻomau ana wau i ka hana wai ʻana ma ʻō, me ka manaʻolana e loaʻa ana kekahi hua, i kekahi lā, a ma ʻaneʻi. No laila, koe aku ia. Mahalo nui ʻia kou hoʻolohe ʻana mai.